umva ukuri. Wari uzi ko kumenya ingwara atari ko gukira? Umva ukuri rero. Kugira ngo ukire usabwa ibintu bitatu. Icambere ni kumenya ingwara nyezina. Ushobora kuba waryamye neza ukabyuka umeze nabi. Cya kabiri bigusaba kuja kwa muganga, akaba yo gusuzuma akakugira ibipimo ukamenya ico ugwaye. Icya gatatu ni kuba ukurikiza impanuro za muganga. Umva ukuri. Nuwasoma muri Yesaya igice cya mbere ku murongo wa 6, Bibiliya itwereka ngo uhere mu bworo bw'ikirenge ntazima hariho. Umva ukuri rero. Nimba Bibiliya itweretse yuko tugwaye, ni intango yo kumenya yuko ugwaye. Haba wewe, haba nanje turagwaye. Umva ukuri rero. Twamaze kumenya ko tugwaye, tubyeretswe na Bibiliya, tugana kuri Kristo. Iyo tuganye kuri Kristo atwereka ingwara, aradusuzuma akatwereka ingwara. Iyo ngwara nta yindi ni icyaha. Umva ukuri rero. Icyaha dukorera aca duhanura akatwereka ibyanditswe byera nuko dukwiye kugenda. Umva ukuri. Mbega wabuzi ko hariho ibihano ku bantu bazokwanka impanuro ziwe? Mu gitabo cya Yesaya igice ni cya 10 ku murongo waho wa 18, ni muri Bibiliya ya Kinyarwanda. Muri Bibiliya y'Ikirundi ni igice cya 10 ku murongo wa 3 hamwe n'uwa 4. Ariko je ngiye gusoma igice cya 10 muri Bibiliya ya Kinyarwanda kubera ari yibivuga ibyahuranije ku murongo wa 18. Haranditse ngo kandi azoherengeteza ubwiza bw'ikibira ciwe n'ubw'indimiro yiwe imera cyane, aherengeteze uhereye ku bugingo ugashitsa ku mubiri. Bizomera nk'umugwayi yagongoberanye. Izina ry'Imana idufashe cyane. Umva ukuri. Uno mugwayi avuzwe hano yagongoberanye ni umugwayi ashobora gushika imbere ya muganga kandi yamenya ingwara, ariko kandi akanka kumva ukuri. Umva ukuri. Uyo ikiba gisigaye nukurimbuga cyangwa se guherengetezwa nk'uko babivuze. Nusoma muri Luka igice cya 5, Yesu Kristo hari ibyo yavuze. Yaravuze ngo abakomeye ntacyo bagombera umuvuzi atarabagwaye. Umva ukuri. None natwebwe twabonye yuko tugwaye, tubona yuko dukwiye kugera kuri Kristo kubera yuko tugwaye ingwara y'icyaha. Icya kabiri, icya gatatu nako ni kumvira impanuro za muganga. Mureke ndabifurize gukurikiza impanuro za muganga mu izina rya Yesu. Umva ukuri.